Nyob zoo, hnub no kuv tuaj mus xyuas pas ntses no, peb cov pas ntses no, lub no thiab lub nrad thiab. Kuv lub no muaj ib tug noog noj ntses los sib los noj cov ntses them peb yuav los ib co ntses coj tso rau mas nws nquag nquag los noj li. Kuv cuab vam rau, cuab tau ib kiag los no. Hnub no kuv tuaj mus xyuas mas thiaj mag, coj peb saib tus noog saib tus no cas lub ntsej muag zoo li cas ua thiab nws lub siab yuav mus noj ntses txawm noj ntses xwb li. Coj peb xyuas seb. No na, tib tug zoo li no xwb na. Xam maj txhom ntses hauv pas, tuaj mas thaum twg nws twb noj ntses xwb. Hnub no koj, kuv muab tau koj coj los mag li no mas, koj yuav mag kuv coj mus, muab coj mus tsuav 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 los, coj mus xyuas qhiav los. Hnub no koj thiaj paub tias txoj kev noj ntses zoo li cas ua puas yog? Koj mas yuav raug txim loj. Cov ntses koj noj tag muaj ib kis nyob a. Koj pom tsis pom no? Ib tug thoo no xwb cas noj thiab lauj. Nyuam qhuav ntawd lawv hu maiv tuaj ces kuv twb maj maj thiab ces kuv twb muab nws zuaj ua nws txoj pa twb yuav tu tam sim no, siav twb tu suab zaum no. Zoo no xwb tiam sis peev xwm noj ib tug ntses lawm, noj ib tug kav ciab los yog ib tug kav kom tsav. Nej sim saib saib mas, tej tus noog thooj li no xwb, yuav muaj lub siab noj ntses li. No yog noog noj ntses na. Nej puas tau pom dua cov noog noj ntses no? Qhov zuaj xwb yoov twb ntsau ntsau thiab. Ces peb lam saib li no, mas ib niag puav tom no thiab. Tom no mas ib niag puav thiab. Niag puav dai taw tom no thiab. Thiaj twb muab cuab zoo li no rau thiaj los, thiaj xav tias ntshe zaum no ces nws yuav los noj ntses ntxiv no. Tab mas txoj hmoov tsis muaj, nws txoj kev noj ntses ces tag nrho hnub no. Yog lam muab vas tseg no seb tshuav ib tug thiab los tsis tshuav lawm, tshav kub tshaj plaws thiab. Hnub ntsa iab puag saum ntuj tuaj rau ntiaj teb. Pas ntses no es nws muab noj tag tsheej nws ua li. Ib yam no ntses tuaj noj xuas laim luas. Cov ntses no zaub es twb txiav tsis tau zaub los rau noj ces lawv ib chim tso. Li no xwb os.